Twakwambararia muno Jehova Ngai mwene hinya wothe tondu tiga niwe tutingire tiga niwe tutingire na mihumu ino turi nayo tiga niwe tutingira hota ku move toria turahota ku move no Jehova Ngai mwene hinya wothe watorokeria utugi waku kiroko giki kio muthi reke muthenya wa muthi mwathani tugurutire igongona riria riagiriire reke tukurutire igongona itheru nawe mwathani witikire mwathani kuria mukira wiku gitiini giaku kio unene Jehova Ngai mwene hinya wothe na therithia igongona riri na therithia indo iria turaina nacio na therithia indo iria ciothe turahuthira thiini wa kigongona giki giaku Jehova Ngai mwene hinya wothe itikira guikuruka itikira gutuikurukira Jehova Ngai mwene hinya wothe na witikire kwamukira igongona ria ngatho tondu we wi Ngai na gutire ndi ugatiga gutuika Ngai witu Jehova Ngai mwene hinya wothe riu tukiambiriria mwathani gukugoca na gukwambararia reke mwathani tukorwo mwathani twiririte mehia maitu mwathani angikorwo kwi undu tukuhitiritie mwathani ukarakara kana ungituma mwathani urege mwathani gutuikurukira itikira mwathani gutwoera mehia maitu nindahera mehia makwa na manguruvu yakwa aria othe turarutithania wira nao metha-ini wa kigongona giki tutherie na thakame ya muruguo Jesu Kristo na twirigiceria na thakame io na twirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru mwathani itikira guikuruka na guikarania na ithui mwathani wikare wi thiini witu na thio twikare twi thiini waku mwathani ni njui gutiri kindu tukaga kikanaki mwathani twakuria mwathani presence yaku yambaniririe na ithui na itwarane na ithui na muthenya uyu wothe twahoya uguo twitikite uyu wathani watuigua na no watuhingiria wendore waku
no Mũrungu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ebeneza, nani kama wewe, ainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, tainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, tainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, tainama mbele zako, wewe ni Mungu. Na kuinua Ebeneza, nani kama wewe, tainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu mwaminifu. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe Baba, wewe. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Mungu wangu wewe, twainama mbele zako, Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe. Ametutendea makuu. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu. Anayetuponya. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu wa ushindi. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako asubuhi ya leo. Ebeneza, nani kama wewe,
Ebeneza, asubuhi ya leo umekuwa wa ajabu Baba. Ebeneza, Mungu wetu, umetutangulia, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuhimidi Jehova. Hakuna mwingine kama wewe, umeinuliwa na makerubi na maserufi Baba yetu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Bwana. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Bwana. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tunakuinua Baba. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Makerubi na maserafi wainama wakisema takatifu. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tunakuinua tukiwa duniani Bwana, tukikuambia Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua, umeinuliwa sana katika kiti chako cha enzi. Wazee 24 hata nao wanainama wakivua taji zao, wakiimba mtakatifu ni wewe tu. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa Bwana na makerubi na maserufi wanakuinua Bwana. Asubuhi ya leo pia nasi tunakuinua pamoja na hao wanakuabudu asubuhi ya leo. Jina lako lipewe sifa. Hakuna mwingine kama wewe Jehova Mungu. Nani mwingine sio kama wewe Bwana? Wewe Mungu mwaminifu,
wa ngoroci Mwathani warahoria rucini rwa umuthi, wameka wega Mwathani, licha ya mambo yote Bwana umewapea siku ingine. Tunakuinua Mungu wetu. Kuna wengi wajaamka asubuhi ya leo, kuna wengi wamelazwa hospitali Baba yetu, tunakuinua. Wewe ni mkuu sana, Mungu wa miungu, uweze tukakulinganisha na chochote. Tunakuinua, wewe ni mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu zote Mungu wetu. Haleluya. Kila saa mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu kweli Baba. Asubuhi ya leo Baba, tunaimba tukisema mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu
Yesu we hakeku rushiniro muthika itwakwira Yesu gutiri ukihana tawe owe wiki mwathani Yesu mahinda mothe Ngai kwa bali ya Baba mwehokeku Yesu mwehokeku Yesu mahina mole nora modenya mwehokeku Nanga yugihana taifa varushiro omuntu ikyo twagukumye na rubaro kwa baralia mwathani twagutia rushiro omuntu twakunyiheria tugikore mwihoke ku Baba gutiringa yugihana tawe iguru ria mundu mothe mwihoke ku mwathani kiroko kia rushiniro omuntu twagukumye tugikore mwihoke twagukumye Baba twagutia Ngai twakore mwihoke ku gutiringa yugihana tawe mwathi iguru nathi gutiri yugihana tawe weka yukirite Ngai ciothe ciathe Ngai hinya nawe mutheru Ngai gutiri Ngai hana tawe Yesu ni kweli wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo hakuna mwingine kama wewe Mungu wa ajabu ni wewe Yesu ulifa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu asubuhi ya leo tunakuinua tunakutukuza tunatamani Jehova tukupendeze pamoja na wale watu wanakuabudu asubuhi ya leo wengine Bwana umewarausha asubuhi ya leo umewapigania wewe ni wa ajabu wengine umewaponya wewe ni mwaminifu tunakutukuza Yesu wewe unatutetea kwa baba yetu nitwagukumia jawa msalaba umeinuliwa juu wacha nikuabudu ewe Mungu wangu jawa msalaba umeinuliwa juu wacha nikuabudu ewe Mungu wangu sijawa msalaba umeinuliwa juu wacha nikuabudu ewe Mungu asubuhi ya leo sijawa msalaba umeinuliwa juu wacha nikuabudu ewe Mungu kwa moyo wangu wote asubuhi ya leo Baba nakuinua
ya kukuinua Baba yangu, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu, wajabu Yesu wangu, wacha nikuabudu ninakuinua, nina sababu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Hakuna mwingine kama wewe, umeinuliwa juu. Pokea sifa Yesu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Ulifa msalabani kwa ajili yangu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Sawa msalaba, mwambie umeinuliwa juu. Asubuhi ya leo Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Licha upinzani wa shetani, sawa msalaba, wewe ndiye shujaa Baba yangu, umeinuliwa juu. Haleluya, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Licha upinzani wa pinga Kristo, sawa msalaba, ninajua ni wewe shujaa, umeinuliwa juu pekee Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Tunakuinua Mwokozi, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako liinuliwe sana. Tunazo sababu asubuhi ya leo za kukuinua na kukuabudu. Kuna wengi wasikuabudu asubuhi ya leo juu ya uchungu, juu ya mambo unayopitia asubuhi ya leo, nasi tumesimama kwenye pembo kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, haleluya, anatengeneza njia, anatengeneza
anatengeneza njia kwa wewe. Mama, inua imani yako. Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Kama una imani asubuhi ya leo, usiname moyo tena. Mungu anakujua vyema, anatenda maajabu kwa ajili ya maisha yako, atatuma mtu kwa ajili yako. Haleluya! Usikubali Bwana wateseke tena. Asubuhi ya leo, nguvu zako na neema yako, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sitainama moyo tena, najua Bwana anatengeneza njia. Haleluya, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata kama niko mgonjwa asubuhi ya leo, atatengeneza njia kuponye. Hata kama umefungiwa nyumba, yote unapitia, chochote unapitia maisha yako asubuhi ya leo, atatengeneza njia kwa ajili yako na maisha yako. Si ni alikuwa mtu asubuhi ya leo, ni kumaanisha anakupenda na kuwazia mema, anakuwazia mema. Ndugu dada, asubuhi ya leo, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Unatengeneza njia asubuhi ya leo, unatengeneza njia kwa walio Bwana asubuhi wanapitia uchungu, wanaopitia maisha magumu. Asubuhi ya leo unatengeneza njia kwa ajili ya jamii zao, unatengeneza njia kwa huyu Bwana amelazwa kitandani. Bwana, uchungu alionao katika mwili wake, Baba yangu, wengine wamefungwa katika minyororo ya giza, wengine wanapitia maisha mazito. Bwana, asubuhi ya leo unatengeneza njia kwa ajili yao. Wengine Bwana utatumia watu kwa ajili yao. Oh my Father, we worship you. Oh my Father, you are able. Unatengeneza njia asubuhi ya leo, unatengeneza njia kwa ajili ya huyu kijana, unatengeneza njia kwa ajili ya huyu mama, unatengeneza njia kwa ajili ya huyu mzee asubuhi ya leo. Urathondeka njĩra nĩũndũ wa mĩtũrĩre ĩno Baba, ũramehereria ruo Ngai wa matu-inĩ, we wanaheria ruo na kĩnyũrũri Baba, we wanahonania Ngai witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe twetĩkĩria Mwathani mĩtũrĩre ĩno, we wanacenjia ngoro ici nĩ ũgũcenjia Baba. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twetĩkia ona bũrũri-inĩ Mwathani Ngai, aya maragerera maũndũ maritũ Baba, we nĩ ũgũcenjia maũndũ maya Ngai, we nĩ ũkũrũgama na ngoro ici Baba, we nĩ ũkũrũgama na bamĩrĩ ici. Una sababu Bwana, utatengeneza njia. Tunakuinua, tunakuhimidi. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu Mungu wetu. Tunakuinua, tunakutukuza. Wengine Bwana wanakulilia asubuhi ya leo, wengine wameamuka katika vitandani vyao kukulilia Bwana usiku wa leo.
Wengine asubuhi ya leo Bwana wajalala Bwana, wengine wameamka Bwana kukuabudu, kukulilia Bwana, wamewaza Bwana. Unaangalia mioyo asubuhi ya leo, unaangalia moyo wa huyu mama asubuhi ya leo, moyo wa huyu mzee asubuhi ya leo, katika hizi jamii Baba yangu. Ninasongea, ninasongea chini ya mbinguni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, oh, ninasongea chini ya mbinguni mwako Baba, ninasongea, Baba yangu, ninasongea, ninasongea, oh, chini ya mbinguni yako Baba, ninasongea, unipanguze machozi, ninasongea Baba, ninasongea, oh, chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, haleluya, ninasongea, nina na moyo wangu Baba chini ya miguu yako Baba, ninasongea, nina na maisha yangu Baba, ninasongea, asubuhi ya leo Baba, ninasongea, wewe pekee Baba, moyo wangu wa kulilia Baba, ninasongea, Baba yangu, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, nina na huyo amefika mwisho, ninasongea, unisaidie Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, nina na jamii yangu Baba, ninasongea, haleluya, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, niende wapi, nikimbilie wapi, ninasongea, niko mahali pako Bwana, ninasongea, nyosha mkono wako Baba yangu, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, Baba, ninasongea katika uwepo wako kuna uponyaji, katika uwepo wako kuna nguvu Baba, katika uwepo wako kuna nguvu. Asubuhi ya leo mimi ninasongea, haleluya, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, nena na hao wamefika mwisho Baba, nena na maisha hao wapendwa Baba, nena na huyu ndugu asubuhi ya leo, nena nao Baba, wengine wanakulilia juu ya maisha yao Baba, tegemeo lao ni wewe Baba pekee, wengine wana maisha mazito Baba,
ninasogea, haleluya, chini wewe ukabadilika Baba, ninasogea, wewe ukabadilika Baba, chochote umenena Baba unatenda, ahadi yako ni ya ukweli, ukinena umenena Baba yangu, moyo wangu wakuhitaji, moyo huyu mama unakulilia, moyo huyu kama nchi inakulilia Baba yangu, wewe pekee Baba, hakuna mwingine. Huyu mtumishi anakulilia Baba yangu, Baba yangu, nena tu, nena baraka, nena ushindi, nena uponyaji, nena kufunguliwa kwa wapendwa. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Watu waweza badilika, viongozi waweza badilika Baba, dunia waweza badilika, lakini wewe Baba huwezi ukabadilika. Ndio maana tumesongea mbele zako, mwambie ni kweli Baba, tumesongea. Ponya huyu ndugu asubuhi ya leo, kuna mwingine kama wewe, kuinua Baba yetu kwenye maisha haya, wapendwa Baba, asubuhi ya leo tumeinua mikono yetu Baba, tumesongea. Nina sasa Baba na mioyo ya Bwana, hatuna mwingine asubuhi ya leo. Niponye Bwana kwenye niko mgonjwa Baba, hali ulipomwambia wengine wamekiriwa mashtaka katika jela, wamekiriwa mamoja tena. Tuna imani unatenda Baba, mbele zako, mbele ya mlimani mwako, nena hizi jamii Bwana, mbele zako Bwana, tumesongea siku ya leo, nena nasi, hatuwezi Baba, wajua hiki kilio Bwana wanakulilia asubuhi ya leo, wanakuita kwa ajili ya kazi yake, mambo yamemshinda Baba, ingine ni maisha mangumu Bwana, watetee asubuhi ya leo, watende miujiza. Mungu wa miujiza ni wewe, ni wewe ulituma Bwana, sisi ni wana wako Baba yetu.
kama maisha ni magumu, njia kwa ajili ya ambia hiyo hali unapitia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Usione umefika mwisho. Najua Bwana anatengeneza njia ushindi, njia uponyaji, anatengeneza njia kwa ajili yangu, njia kukuinua, kukushikilia tena. Najua Bwana anatengeneza njia, asubuhi ya leo anatengeneza njia kwa ajili yangu. Nina imani, tuna imani Mungu wetu asubuhi ya leo unatengeneza njia kwa ajili haya maisha. Gutiri undu ukuremaga Baba, gutiri undu wanakurituhira. Maria mundu wothe aremagwo, we nduremagwo. Na nikio riria turi andu Baba twanakinya mwisho, we ndukinyaga mwisho. Kiugo giaku gitwiraga Mwathani, aria othe makwihokete gutiri hindi maconokaga. Oneko kuri angi maragerera wiru-ini muritu, Ngai wina uhoti wa gucenjia maundu. Hata kama kuna wengine wanapitia machozi, wina uhoti wa gucenjia ruo ruka. We wanaeheria kiha, we wanahonania Baba, unatengeneza njia kwa ajili yao. Tunatangaza Bwana, maisha mengine unatengeneza njia kwa ajili yake. Chochote Bwana amekuomba ukamrejeshia Bwana. Amani anao Bwana kuomba ukampa amani. Walio wagonjwa Bwana asubuhi ya leo ukawaponye Bwana asubuhi ya leo. Wanaokuabudu Bwana asubuhi ya leo.
nikwenda kuhonio niwe, nikwenda kuhonio niwe, nikwenda kuhonio niwe. Apostle, hoya hoere ngoro ici rĩrĩa Ngai oke ũmũthaithe tuoke mĩtũrĩre-inĩ ya mĩtũrĩre ĩno. Nĩ kũrĩ ingĩ merirĩirie kuona Ngai agĩcenjia maũndũ, nĩ kũrĩ ingĩ merirĩirie kuona bamĩrĩ ciao ikĩohorwo mĩnyororo ya maũndũ matũrĩte kuu mĩaka na mĩaka. Nĩ kũrĩ andũ me itanda-inĩ cia ruo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ maikĩtio korokoro-inĩ nĩ igenyo na maruo, nĩ kũrĩ andũ maigĩrĩirwo macira rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ washera mĩciĩ-inĩ itũ mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo, nĩũgũcenjia mĩonere itũ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo, nĩũgũcenjia mĩikarĩre itũ mũtũra muoyo mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai cerera tu ngoro ici mũtũra muoyo cigweterire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai cerera tu meciria mao Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtegera gũcerera tu mũtũra muoyo bamĩrĩ ici mũtũra muoyo cigwetereire gũkuona na njĩra nene mũtũra muoyo. Twacitha moko-inĩ maku tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ngoro ĩno ĩhenjekete na kũrĩ we mũtũra muoyo, ngoro ĩno ĩkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo, ngoro ĩno ĩnagũthamagia na mũno ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai cerera ngoro ici tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra tũgũcerera ngoro ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ĩtĩkĩra tũkwarĩrĩria ngoro ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra tu mũtũra muoyo kũiga kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wao tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai ndũgĩũke tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ũcerere mawĩra mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndũgĩũke tu Ngai ũcerere ciana ciao mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndũgĩũke tu mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcerere mũtũra muoyo mawĩra mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũkũcerere ngoro iria cikinyĩte mũico rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo, ũkũcerere mũtũra muoyo ngoro iria cikinyĩte mũico rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
twaguthaitha tu Ngai gucerere ngoro ici tu mutura muoyo, ngoro iria cikwihokete, ngoro ici citũĩ nĩ gũthamakagwo Ngai ingĩ. Ciũĩ tu Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ tu, mwĩhoko wĩ harĩ we tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩao mũtũũra muoyo kĩ harĩ we tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu kwĩonanie thĩinĩ wao Ngai, ĩtĩkĩra tu kwĩonanie thĩinĩ wao tu Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũcerera ngoro ici mũtũũra muoyo, macenjerie tu mĩikarĩre yao tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu kũmacenjeria mũtũũra muoyo mĩtũũrĩre yao rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kũmacenjeria meciria mao rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ona mĩonere yao tu Ngai. Ĩtĩkĩra kũmacenjeria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu gũcenjia ngoro ciao, ũmombere tu ngoro ingĩ mũtũũra muoyo cia kũmũgocithia we. Twagũthaitha tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici cigwetereire we tu, ngoro ici tu mũtũũra muoyo, hinya wao wĩ harĩ we tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ici tu mũtũũra muoyo, mwĩhoko wao wĩ harĩ we tu Ngai. Ĩtĩkĩra tu kwaranĩria na ngoro ici, ĩtĩkĩra tu kwĩonania kũrĩ ngoro ici tu Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe nao tu, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe nao rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtirĩ na Ngai ingĩ mũtũũra muoyo, tũngĩthiĩ gũtungata kana tũngĩthiĩ kũrĩrĩa Ngai ingĩ mũtũũra muoyo. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Mwĩhoko wa ngoro ici wĩ harĩ we tu Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩonania tu Ngai, ĩtĩkĩra tu kwĩonania thĩinĩ wao tu Ngai. Ĩka guoko mũno gũciru gũcokerera, nĩtwagũtĩa Ngai.
najua Bwana ndani ya jamii yangu atatenda, atatenda, najua ndani ya jamii yangu atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda katika maisha yangu. Haleluya, atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Nitaweka imani kwako Baba, atatenda, najua Bwana atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Mungu atakutendea maisha yako, hata kama baraka zingine zitachukua muda, ana uwezo wa kukutimizia. Wapendwa, asubuhi ya leo, hata kama umengojea miaka mingi, Mungu wako na uwezo wa kutenda siku tu moja, anaweza kukutimizia hayo yote, hata kama ingine imechukua muda. Tuweke imani zetu kwa Mungu wetu. Weka imani yako kwa Bwana, usiweke imani kwa wanadamu. Wanadamu waweza wakachoka, wanadamu waweza kafika mwisho. Asubuhi ya leo, weka imani yako kwa Bwana, kuamini wale watu watumaini Bwana, Mungu hutimiza. Najua Bwana atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Tolere haku kairosheja maundu mau makugitagira hinya thiini wa family yaku rucini rũmũthĩ mwĩkire wa Ngai wa maũndũ nĩ wa kũgegania, acenjagia maũndũ. Mwĩkire wake wa maũndũ nĩ wa kũgegania rucini rũmũthĩ. Ngai arotũma thũ ciaku iconoke, Ngai aroconora ngai icio cianarũgama kinyume na mũtũrĩre waku, Ngai aroconora ciothe marũa na mũtũrĩre waku, Ngai aroconora harĩa ũragerera. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ
mũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene wĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na mamũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene wĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na mamũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ thengio Baba nĩ ũtugi na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ kanya na kahinda kau watũnengereria Ngai gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũthathaia mũthamaki kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Tũtioya wĩ ũndũ wa kawaida Baba. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwaminiĩra kahinda gaka Mwathani ona gũtũhe hinya Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Thengio Baba nĩ kahinda kau Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci ona nĩ wĩra ũrĩa waruta Mwathani, nĩ ũndũ wa mwĩroreri Mwathani, ona Ngai nĩ ũndũ wa hinya Ngai wahe mwĩroreri mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci, gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Baba, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani, ici Ngai kĩgongona gĩtheru tuma nacio kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Mũkainda hoyo marathime no meke maũndũ mega Baba, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Ndahoya Ngai warie na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũkorwo hamwe na ndungata yaku Bishop Rachel na Ngai ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Korwo hamwe na andũ aku Mwathani, ũmarathime na ũmaririkane, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Wow, twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake na favor yake ĩrĩa atũnengeretie ũndũ wa kawaida, tukamwĩra ngumo na ũgooci iromũcokerera. Thank you so much kũrĩ we tũgũthathai hamwe nawe wĩ hau YouTube, Facebook na television ya Theophilus. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri waku na gũthathia twĩ hamwe nawe, gũthathia Ngai ũyũ tũkĩhoya na nyĩmbo mũtũra muoyo. Ngai wa muoyo aromũrathima tũgũthiĩ mũthenya-inĩ wa studio tũnyitĩrĩre na mamu thĩinĩ wa kiugo. So tayarisha thagathaga nĩ kĩrĩa Biblia yaku, notebook yaku, karamu gaku na meciria maku na ngoro yaku, tũigue kiugo na tũigue ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ. So na mũkĩgĩe na mũthenya mwega. Ngai wa muoyo aromũrathima na amũmenyerere na amũgitĩre. Tũgũcemania hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa worship experience, tũthathaie Ngai. Ngai wa muoyo amũgitĩre na amwende makĩria na amũhingũrĩre njĩra kũrĩa guothe mũgũthiĩ. God bless you. God bless you so much. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.